Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya ti plano yo kendilyo ayaban di anak kaw. Ay nawaw, anya a plano nanang. Awan ka di pa'y plano yung agkalay siya. Apay akalay samot ng tibagbagayo nanang. Amuyo mo't amad-amad ti training mo itigayim ko. Agabrudak nanang. Kaano nga ron nga agkalay siya kayo ngay? Diyak amo nanang. Awan samot ng timapasamak akalay sa. Andya? Pagpanunutak pa'y man anasayaat. Kaslaawan nga minan timariknak apanagayat kinidelyo. Ay nananang pang-aasiyo, ta saan aday tatisang kadamag yo. Saan akalay sa ti priority nanang? Ti panag-abroad ko, ti priority ita. Nakaumay ka mo dito'y balay, Vanji. Anit masapol mo? Kuha nga mindelyo. Ibaga mo na niya, tapos saan taa mataktak. Kasapulak nga minti kwarta para iti panag-abroad ko. Ay nawaw. At damat intid ko akwartakin kay di napalabas-alawas. Kurang day chay. Manupay ti kurang na. Sikaan no manutitid mo. Sapay maigatang ko may ti similya kan abuno ti nabate akwartak. Makauray mo't day ta. Bayadak tumatlaang kan no makaabrodak. Dandanimot kit din No apay ngamin ang masapol ng agabrod ka Isumit nga rod ti arapaap ko. Ti agabrod. Mabitla nga rod. Talag ti kwarta nga itid ko ken ka. Ay na, agyaman naklaunay delyo. Day takit ti kayat ko ken ka. Nalaka ka amasit gan. Kumusta ngayon, Vanji? Nasaya at latamat. Nakumpletong ka din ti requirements mo, Kayla? Hay, saan pa'y nga rod? Adapay may sa akurang. Ay kat ilakad mo adagusin atap no maka-flight tamutten. Ay nawaw, nakompleto mo ti bagim? Adaintad ni Delio akwarta kanyak, iso na ilakad kon. Ay na, naimbag ka pa'y tada ni Delio apagdawatam. Ay kat siyempre mo Day tati kunada at diskarte. No siyak, inutang ko pa'y kadagiti amok ti kwarta aginastos ko. Saan na bali tano agabroad ka? Dakkel to ti agsublikan ka. Makabayad kan to Sapay la kumata mapasamak ti ibagbagam, friend. Anuam tadakkel amalita bandi anak kaw. Agimpake ako nanang. No kasta, matulaw ti flight yaw. Nanang, hay kamaudyanan na matuloy matlaangan ti panag-abroad ko. Nasaya at no kasta, tapno makaurnong kamay. Nanang. Kaano nga may ti flight yaw? Inton umay alawas, nanang. Dandani mo gaya man. May mayat matlaang no ag-flight kami, tapno makapagrugi kami matan iti trabaho mi. Sa bagay awan mo nga min usto at trabahom ditoy. Nagpakada ka kadimot lang itinobyong, friend? Masapul ka di pa'y. Ay nawaw, di mo inbaga ka ni Delio a flight ta ita? Amo na mudkit di, tanadakamat ko kankwa na nga gabroda. When angam nagpakada ka kumamat, tapno amo na a flight ta ita. Sapay manu atawan ti kontrata ta itjay. Saan amabalin nga agawid ka no kaano akayat mo? I-text kun tulaan. Saan ka matakas ta itinobyong idikat? Diyak nga rod maawatan tiriknak ita, friend. Kasla awanin mariknak apanagayat para itiday di Adelio. Ay unay kan, friend. Saan anasaya at ti kasta Agabrod ka laang, kasta mo ti ibagbagam. Laglagi pam anidilyo ti nagpatulungam tapno maka-abroad ka. Ay na friend, itan pagsaritaan ti may papan itiday di at tao. Siya kun ti makaamukin ni Delio.
Naimbangal daw yun, nanaton niya. Kastama kang kadilyo nakaw. Ni Vanji. Ay nawaw, saan anak pakada ti anak ko kung kaya? Ne, saan mo't nana? Flight na ita. Anya? Apay ngay. Awan mo tinadakdakamat nang itagaya mong ti flight da. Imbaga nang agabroad. Kat awan tinaibaga na nung kaarong ti flight na. Ay na yun dahi ta abanjay. Urayak lang yung ti text na nana. Ang mga nung nalipatan na lang tinag-text kanya. Sumber ka pa nga raw, ta kapita. Saan na nana? Agpakadak mo't lang. Tato tagur oray at trabaho kay Garden. Sige, intun maminsan laangan. Agan-anad ka. Narigat mo't gayam ti trabaho dito'y abroad, anya, Ronnie. Wala. Talaga narigat mo lang. Di pagmayatan na lang. Kadakdakkel, ti sweldo tayo dito kong iya. Makalawas ko lang ang marik na kung ti banog ko. Talaga kasta. Ngam masapol nga anong san tayo. Masaya-saya atin ti kastoy. Ngam ti awan. Wanan adda tayo matan dito eh. Gayam. Gayam mo di kadwami tayo. Wan, ni Kayla. Gayam kan kalugarak matlaang. Kasta gayam. Apay ni Kayla? Awan mo kidi. Nadamag ko lang. Tayo sumot ni makikita kakadwam. Kung naklakit din no kursonadam ti gayam ko. Kitno sikat ti kursonada. Anya? Oy, friend. Anya tiket asawan ti nakitak itay? Anya di nakitam, Kayla. Nakitak nga agsarsarita kayo manen iti dayjay Aroni. Ay no, adda ka didakas na no makiinistorya akin ni Ronnie. Awan matkit di friend. Ngam kasla na singad kayo matan iti tunggal maysa. Amom friend, naibaga na akursonada na ka no. Ay nawaw, apay nga akasta friend. Guwapo matkit din ni Ronnie. Adda itsura na. Kan natayang pa. Ay sos, ipalagip ko manan adda tinobyom a pinanawam ije Pinas. Ay nasa nabali saan kami pa'y nagkalay sa kinidilyo kat. Kat, anya nga ruti planom kanidilyo? Ay, jak pa'y amo friend. Panunutak pa'y man anaimbag no anya ti aramidak. Kaslang amin awanan mariknak a panagayat para kenkwana. Mangantan, friend. Umunakan. Ay nawaw, apay, di ka mabisin aya? Basit lang matikinan mo iti agsapa. Sapay nadagsan ti trabaho tayo. Mabisinak Ngam? Urayik ni Ronnie, tagidan kami amangan inton madamdama. Anya? Ay sus, awan lat ibagam no di Roni, laakanayonan. Dakas ka di? Adda tinobyom, ngam kastapay lang tar aramidam. Apay, umapal ka. Ay nawaw, anya ngay kumati apalak. No di mo kaya ti makigiddan amangan kanyak, umuna akon amangan, friend. Okay, no problem, my friend. Hello, Delio. Agyaman aklaw na tayo mawag ka, Vanji. Kumusta kan dito abroad? Nasaya atak mo't. Imawagak, tada na patig nga ibagakan ka. Ay nawa, makapadanag ka Ag-break tan, Delio. Anya, agbrektan ko na. Wan, agsinatan. Awanan mariknak a panagayat para kan ka. Pangasim, di mo kumaaramidon di kastoy kanyak. Di kan mang namnama kanyak. Last day to yan a panagsarita ta. Bye. Grabe ka mat, friend. Nalpasan, Kayla. Awanan parikot ko. Ay nawaw, takasla naragsak ka pa iti kastangar aramidam. Ay talaga naragsakak. Ngamin, mabalinan nga aklonak ni Ronnie. Ta-imbreak kumatan ni Delio. Awan mat sigurong ti issue dito. Ay nawaw, kat no kaano lang idinagam-am mo kayo ka ni Ronnie. No kasta. Datan, Vanji? Wan, Ronnie, aklonan kan. Ay na, agyaman aklaw unay. Ay, ayatin ka unay-unay. Awan ti rumbang apagyamanam. Ngamin, ay ayatan ka matan, Ronnie. Nagmayat titirik nila. Naragsak ka kadimat na. O siyempre
ituloy ta nga rutin ti mangan. Kalpasan na, agpasyar tamay, tapno sulit ti day off ta. Hello, Nanang. Pudno ka day tinadamak kaw. Ni Nanang mat, di napaimot ko na ako mustaan nak. Agsaludsod mat na nadagos. Ag dinamag di ti lugar tayaw, ngayon break mo ni Dilyaw. Pudno ka day. Wa, Nanang, awan kamin kinidelyo. Ay unay kan anak kaw. Apay mo't akasta? Anya nga rod ti maaramidak ngay, Nanang. Awan mat ti marik na kapanagay at para ken kuana. Saan nga iso ti lalaki nga ar-arapa-apek, Nanang? Agpudno ka man kanyak. Adang samat ti sabalim di ta abroad. Maam-am mo yun to, Nanang. Ay nawaw. Nakapag-abroad ka laang. Kastamot tan ti aramidam iti nubyaw. Di ka mabutang iti kunada karma. Adaya mat. Ni Dilyaw tinang tulong king ka, iso nakapag-abroad ka. Ita, i-break mo latan akasta di taaw. May siya ka magayam ama ng gundaway. Ay Nanang, no awanan ibagayo, agpakada akon. Umawag ak tumanan kada kayo no sa anak abisi. Bye! Regalo para kin ka. Happy 2nd anniversary. Ay na, agyaman naklaon ay Ronnie. Isuot mo dahi nga alahas, ha? Pudno ka di abalitok daytoy. Saan? Nangina dahi ta. Ay nawa, punaklakit din no pudno abalitok dayto ang kwentas. Peke mat gayam. Una, saan mo ta basta-basta depression na? Nangina mo't lang, tabayat ti quality ti materialis sa naramat. Ano kaya't mo, ipakitak ti resibo keng ka? Saan nun? Awan matlaangan maaramida. Bayam, ikatangan kanto iti balito ka kwentas no makaurnongak. Promise? Promise. Iurnongak ti balito ka kwentas mo. Ay nawaw, new number mo ti umawawag. Song bataklatan, ang mga nun napatag ti bagana. Hello? Awanan kay tibayin. Isumat lagayam asanan nga agpaw iti asawak. Ha? Asino da ito eh? Saan kay ngam-am mo? Jakmet lang ang am-am mo ti asawa yu adak-dakamatin nyo. Siyak laang ba't tiligal nga asawa ni Ronnie? Anya? Adaywam ti asawak. No di mo kayat ngay di mandaka. No kasta, adagaya man asawa na. Adda nga rod. No di mo pa'y adaywan ti asawak. Ipadeport kayo atwa. Saan asyak ti kalaban ninyo? Tauray adda kayo di tabrod. Kapailan kayo apirokan. Apay akas tatilangam, Vanji. Kasla madanagan ka unay Asino di kinasaritam iti cellphone mo Awanan ba inday di Ronnie? Adamit gaya man asawa na ijay Pinas. Anya? Api nga inlimod mo ti may papan iti asawam ijay Pinas, Sorry, Vanji. Pinangnamnaman naklaang iti manu atawan. Ulbud ka! Iso akayat kumutlang ti makibreaking ka. Kasta kalakanakan ka, Mapatay ganyak ti pamilyak, Vanji. Talagang awanan kay ti bain. Kumano kay ti sangwanak itang matlaang. Awan pa'y sir-sirbin! At the bad news ko keng ka, Vanji. Anyamanan, heartbroken lang arudan da tao. No kasta, nag-break kayon ka ni Ronnie? Wanan napatag ka no ti pamilya na kinkwana. Daytan ti ibagbagak keng ka, friend. Wrong move ka. Si aasawa mo't gayam tinangisukatam ka ni Dilyo. Ang adapay nadagdagsan aparikot ta, friend. Anyamanan dayta. Saanen amabalin nga erinyo ti kontrata ta. Agkasay ka no ti bus tayo iti tauhan da. Anya, ay una yan. Aggigidan matan ti parikot. Awanan na, agawid tan numalpas ti kontrata ta. Makabulan lang nga agtrabaho ta dito eh. Kumusta matibiyag iti abroad, Banjay? Makapasadot, Nanang.
Apa yan? Nagado ti pagbababawyak. Ayun kayam. Ayan nga itinangisukatam kinidilyaw. Pangaasiyo man nanang. Di yu ipalagip day ka. Tida makaw kat ada ti runay itibiyag mo. Pamilyado day kinanang. Lino ko naklaang itimano at awan. Handya? Nidelyo nga tananang. Kaya't ko ang makasarita ti ex ko. Isulaangan tinamnamak nanang. Ay, awanan ah. Awanan? Anya ti awanan nanang? Awanan ni Delio? Anya tinapasamakan ko na. Apay matadeyo imbaga adagos kanya ka. Naa, di kagro nga ama. Urayam nga min amal pasti bagat. Ah? Awanan tinamnamam kinkwana. Nga main, adamot tayong asawa na. Anya? Ni Delio matay nanang. Asawa na di kadwana. Wen, isuday jay ti asawa na. Nagpintas. Ayun ah, napimpintas ti asawa na ng itisika. Diya ka mo nanang. Mananggundaway kan tumag ngamin idida kayo pailaan. No saan ko siguro nga imbrek ni Delio iti. Siya kumatikad kadwana ita. Naglawag a pinagkwarta am laang ni Dilyaw tapno maka-abroad ka. Idi naka-abroad ka, awanan, nakalipat kan. Dayta ti pagbabawyak ita nanang. Awanan, naladawan day ta pa nagbabaway, tanang asawa mo ni Dilyaw iti sa balay. Ada pa yan anak da. Awanan ti maaramidam. Adda pa'y nanang. Urayak ang mabalo ni Delio. Ay awan mon banjay, akluno mo na. Akluno asaanan asikati ay ayaten na. Ay nawaw! Di mo gundawayan ti padam a tao tapno mapasaya at mulaang ti biyag mo. Laglagi pam asaan amay may sa ti aldaw. Ang mga no agpalataktoken ka dagiti dakas nga aramid mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.